En ce jour d'été, le soleil resplendissait au milieu d'un ciel azuré. Les voyageurs se bousculaient précipitamment dans des wagons encombrés. La douce folie de tous ces départs était à peine troublée par une légère brise. C'est dans cette atmosphère unique, souvenir impérissable, que j'ai quitté Élise. Parfois nous devons suivre un chemin qui n'est guère le nôtre, humanité cruelle. Sois maudit, Créateur, d'avoir mis au monde des entités aussi belles, mais aussi tant meurtrières. Me voici partant au front, pensée, point exquise. Moi qui rêvais de voyager, de m'évader, comme dans les livres que je montrais à Élise. Là, le train m'emporte déjà vers les combats dérisoires que l'on me pousse à poursuivre. Pourquoi, en ces instants si sombres, le temps semble vous fuir et vous désœuvre? Juste le temps de passer ma main dans ses cheveux, caresser sa peau. Oh, crise de mes sens, sentir son odeur enivrante près de moi. Je t'aime, ma douce Élise. Puis vint peu à peu le néant. Au fil des paysages se détache lentement l'absence. L'absence qui vous lacère le cœur. L'absence qui fait que plus rien n'a de sens. Voilà à présent que mon monde vacille. Mon existence aussi. Je me sens dérivé dans un océan profond et noir, celui des yeux. Mais la terrible réalité me rattrape alors que le train s'arrête aux portes de l'enfer. Sous mes yeux, le cauchemar se met en scène. Explosion. Tire, hurlement, mort, guerre, guerre. Tous les jours, Chronos se joue de moi, tandis qu'Arès prépare le chemin d'Hadès et Salise. Dans ces atroces instants, maigre tentative, Aphrodite m'envoie le sourire éclatant d'Élise. Si seulement je pouvais la revoir une dernière fois, entendre sa mélodieuse voix, embrasser ses lèvres douces comme la soie. Mon Dieu, je ne peux perdre ma foi. C'est l'heure, malgré cela. Je n'en veux pas à ce soldat qui, en plein cœur, me vise. La barbarie étant la mienne je la laisse ici-bas et à jamais pour mon Élise. Je marche seul dans les ténèbres de la solitude et de la douleur. Il pèse un ciel orageux et sombre, et au-delà où guettent les charognards. N'avais-je pas tout donné pour garder près de moi ces bras de douceur? Aurais-je péché pour qu'ainsi on m'arrache le cœur? Toutes ces guerres me l'ont emporté. Notre amour ne sera que tragédie. Heure, jour et semaine défilent, et le temps emporte le monde à travers une vie qui jamais ne sera comblée. Éternelle et triste nuit. Ne restera que la mort pour rejoindre mon aîné. Mon avenir. Ma flamme.